สวัสดีครับทุกคน Have you ever wondered what my, เปล่า and เหรอ mean when Thai people add them to the end of a question? And if you want to use them yourself, which one should you use and when should you use it? In this video, you will learn exactly how these common Thai question endings work and how Thai people use them in everyday conversations. ไปเริ่มกันเลยครับ Just like in English, Thai questions can be divided into two main categories. The first type is questions that begin with a question word. In English, these are words like what, where, when, why, which, who, and how. Thai has the same question words. อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม อันไหน ใคร and อย่างไร I've already made videos covering all of these question words, so feel free to search for them on my channel if you'd like to learn more. The second type of question is a sentence that does not begin with one of those question words. In English, this question is usually written with a question mark at the end of the sentence. When spoken, it's often identified through intonation, especially through changes in pitch. In Thai, however, a question mark is generally not necessary in everyday writing. If you do say one, it's usually in more formal contexts such as school exams, academic texts, or website articles where extra clarity is needed. Because of this, if you want to read Thai as well as speak it, it's important to become familiar with the writing patterns used in Thai questions. As I mentioned earlier, modern Thai commonly uses three main question endings: ไหม ไหม เปล่า เปล่า เหรอ เหรอ These are the pronunciations that Thai people commonly use today in everyday speech. Now, let's look at each one individually. Let's start with ไหม ไหม The standard spelling and pronunciation according to traditional Thai writing is actually สระอายไม้มะลายหอหีบมอม้า pronoun ไหม ไหม This word is used to create general questions. It is the most neutral and polite question ending, and you can use it with almost anyone. For example, สบายดีไหม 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 หิวไหม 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 ไปเที่ยวด้วยกันไหม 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 Next is เปล่า เปล่า Its original written form comes from หรือเปล่า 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 Over time, Thai speakers gradually shorten the pronunciation หรือเปล่า to หรือเปล่า to เปล่า And today, many people shorten it even further to ปะ ปะ This word is essentially the casual version of ไหม It is commonly used with friends, family, and people you're close to. The important thing to remember is that ไหม and เปล่า or ปะ serve exactly the same function. They are both used to create general questions. The only real difference is the vibe. ไหม sound more neutral. เปล่า and ปะ sound more casual and relaxed. Finally, let's talk about เหรอ เหรอ
This one has a very interesting history. Hundreds of years ago, Thai used the word หรือ If you ever watch a Thai historical drama, you may have heard this word before. จริงหรืออ๋อเจ้า จริงเจ้าค่ะคุณพี่ As the language evolved over time, this form gradually changed into หรือ and eventually into the modern spoken form เหรอ Unlike ไหม and เปล่า เหรอ is not primarily used to create a question. Instead, it is used when reacting to information you just heard or when you are surprised by something you just learned. For example, เมื่อคืนได้ดูฝนดาวตกไหม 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 This general question use ไหม มีด้วยเหรอ ไม่เห็นออกข่าวเลย มีด้วยเหรอ ไม่เห็นออกข่าวเลย อีก2 เดือนเราจะแต่งงานแล้วนะ อีก2 เดือนเราจะแต่งงานแล้วนะ อีก2 เดือนเราจะแต่งงานแล้วนะ จริงเหรอ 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 ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะ จริงเหรอ ยินดีด้วยนะ Next, I will compare this question ending and share a few tips. I will use simple question and answer patterns based on some common Thai words. Let's get started. The first word is เอา The word เอา can have many different meanings depending on the context. If you would like to learn more about it, you can check out the video I've already made about this word. When we turn เอา into a question, we get เอาไหม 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 เอาปะ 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 เอาเหรอ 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 Pay attention to the English translations. They help reveal the differences in meaning. เอาไหม and เอาปะ share the same basic context. The only difference is how casual they sound. เอาเหรอ on the other hand, has a very different meaning. There's also a simple way to answer Thai questions. In many cases, you can answer with the same word used in the question. For example, if someone asks a question using เอา you can answer with เอา If the answer is positive, simply repeat the word เอา เอา เอาไหม เอา เอาครับ เอาค่ะ If the answer is negative, simply add ไม่ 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 means not เอาปะ เอาปะ ไม่เอา ไม่เอาครับ ไม่เอาค่ะ Next word is จริง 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 means true, real, or really จริงไหม จริงไหม จริงเปล่า จริงเปล่า จริงเหรอ จริงเหรอ Again, pay close attention to how เหรอ is translated. It has a different function from ไหม and เปล่า จริงเหรอ จริง จริง ไม่จริง ไม่จริง Next is ไป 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 means to go ไปไหม ไปไหม
ไปปะไปปะไปเหรอไปเหรอไปไปไม่ไปอ่ะไม่ไป next is หิวหิวหิว means hungry หิวไหมหิวไหมหิวเปล่าหิวเปล่าหิวเหรอหิวเหรอหิวหิวไม่หิวไม่หิวอ่ะ next is อร่อยอร่อยอร่อย means delicious อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยปะอร่อยปะอร่อยเหรออร่อยเหรออร่อยอร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย next is สนุกสนุกสนุก means fun or enjoyable สนุกไหมสนุกไหมสนุกเปล่าสนุกเปล่าสนุกเหรอสนุกเหรอสนุกสนุกไม่สนุกไม่สนุก next is ชอบชอบชอบ means to like ชอบไหมชอบไหมชอบปะชอบปะชอบเหรอชอบเหรอชอบชอบไม่ชอบไม่ชอบ next is รักรักรัก means to love รักไหมรักไหมรักเปล่ารักเปล่ารักเหรอรักเหรอรักรักไม่รักไม่รัก next is อยากรู้อยากรู้อยากรู้อยาก means want รู้ means know together อยากรู้ means to want to know or to be curious อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมอยากรู้ปะอยากรู้ปะอยากรู้เหรออยากรู้เหรออยากอยากไม่อยากไม่อยาก Finally, let's look at one last expression before we move on to the conclusion. คิดถึงคิดถึงคิดถึงคิด means think ถึง means about or of together คิดถึง mean to miss someone คิดถึงไหมคิดถึงไหมคิดถึงปะคิดถึงปะคิดถึงเหรอคิดถึงเหรอคิดถึงคิดถึงไม่คิดถึงไม่คิดถึง and that's the basic concept behind the three most common Thai question endings ไหมเปล่า and เหรอ Some of you may be wondering why I chose to show the spoken forms on the screen instead of the standard written forms. The reason is that is word effect to phonetics shown on the screen. If I use the standard written forms but gave you the spoken pronunciation,
It would likely create even more confusion because the written form and the actual spoken form can be quite different. That's why I decided to adjust the spelling to match the way these words are commonly pronounced in everyday conversation. Another thing to keep in mind is that these spellings are already widely used by Thai people on social media and in chat with family, friends, and people they are close to. So don't worry about learning them this way and wondering whether you will ever see or use them in real life. I can assure you that you will. Alright everyone, I hope you enjoyed this video and found it helpful. If you did, please give it a like and share it with someone who is learning Thai. Thank you so much for watching and I will see you again in the next video แล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ